Welcome back to Crime P YouTube channel. Pini nelitum dak Dokmoka Rasinja aklam along kam ave ong amatsi nangkejui. Hem le chedam nangji pusitame sapso tangka duri chet mat bhara avedet lapulo, amatsi dak ekeng pen nangjui rong banghini jirpo pen. Si Rasinja aklam festival ke jut-etlo tima, sitame adim kosonma neli nangpaklang aphansi dak-an kevanglo, lasi nanglitum nanglang tha. Si la video chengche aphrang nanglitum la neli channel jongsi subscribe klemlang pulo tangte subscribe tha. Lapen like, share, comments abang ta tengne nipin pen pikdet sitame nanglitum si ale longji, neli video kaike mata theklongverpo. To tangte a video le la chengpo lonang. Lahenlo, chepate aklam ke, Rasinja aklam lo. Dak la Johnson Suri ason chepate pusitame daksi chepate telo. Langmepiklo aphrang phrang ason kalilo. Hall hai ke hemtap, hemtap lo hem thengsong pusi pupo bon. Pu inglong langmepik pi adim. Pu abang ke Rasinja aklam high school lo bon. Ta la-an chinine tame high school lo dak. Amen abang high school amen abang kosonlo ne. Hem thengsong along an kedamlo, adung pen nangpaklang dampo dei, kardu thai done mene. Ta ardu damdetlo, phere duk tui o mati o. Lalo hem thengsong ke ladak ke PWD rest house ta. Tame non abang ke close chek jo, damlongle bon, damdetlo. Lalo hem ke. Son thakthaksi, son kaprek kaprek ta do la. Lake arloso kumlin ta kumlin, kopi akumlin ne chinidetlo ta arloso jo ke monai palang mepik. Kopi akum. Lake angsong an ke Nothengpi along ason jo tame dak along abang pini chini amen pitong ke-irlo ne. Nothengpi ason lo hala chilun abang ke. Amen ketok adim ta ingsek thuvanglo ya, amen ketok adim lo mon ave. Sek vang. Langmepik, ingtui ta ingtuipik jo. Anpen non eson dolang nangpaklang nami. Hala abang sapso lapen hai pen dak kelang meprek chet lang. Nangpaklang dampo, pini arni ta sopik. An jo weather ta clean pik anlo. Dah, hala dak. Oh, hala henlo dei. To, non e hala Kiling Chongkret. Kopine adim pu nangpaklang dampo dei. Nonsi theklong mo pen theklongle. Non paklangpo. Adung le kaikai lo he. Oh, mo pen theklongle kodi la. Oh, lake. Klangpo. Kelelo adim. Kopi ta ketok ne dak amen do jo. Oh. Dak ke Teke Chiplang Arlong. Oh, lake Teke Chiplang Arlong lo bon. Teke Chiplang Arlong. Oh. Amen e do dak jo. Kiling Arnam. Kiling Arnam lo ta lake. Labang ke Teke, labang ke pilo ko? Chihang ma? Dragon. Ha? Dragon. Dragon ma? Oh. Pipen si bonai ne kodi? Cement. Cement pen dei. Ini bosta lagi. Lalu bosta sopun. Ko bonai paduk lo lagi. Oh, arlo ko berjom. Bonai pame nai pulo dei. Momo ta padover ya. Lake ko jo non malo heno ko. Langmepik jo. Festival do nangdun longle ma nonsi lang nangronglo. Festival do kelang nangji pusi nonsi langronglo. Ta non le lang ta thek theklongle jo. Oh, kaku lo dei. Kaku theklongle pilang tiko. Kaku lang damlong mene nangpaklangpo dei ho. Kaku ke asi do, beda le om ke asi do. Kaku, kaku. Ave ba. Nasi asi do hon ta. Ave ko chepatu joi lo bon la. Theo ma kaku pu. Theo ma. Dah, ho dah. Kiling arnam ta nangpaklang-etlo. Non abang ke amen chine, amen hadak lerok mate ke amen tok pulote ansi nangthan thekji. Eson ahormu langmepik do, la nangpaklang dampo. Mo ke teke cheplang arlong lapen te Kiling arnam pu nangpaklang longlo, labang te non eson nangpaklang dolang. Labang ke amen achine adung le mate ke chinine lang. Ahormu theklok pen abang chinine tele. To, nangpi langtha. Hello, ahormu ke. Pi ahormu ne adung an damlo sitame amen theklongle. Pini amen chine. Tame isi langmeme ahormu lo. Ahormu lahenlo, pi ahormu ne chinidetlo, adung an vang ta amen theklongle. Amen avedetpo, ahormu chinidetlo, pi ahormu ne tame langmepik ya. Damnang bong ke. Rasinja aklam ne hem chedamlo, arniso along aprek asin apai nangpaklang dampo, dak ta langmesen. Kosonson kopi pitong kedo ne aphrang phrang langmepik dak ta. Damde aji dingpiklo, lasi non nangpaklang dampo. Next asin ke lalo. Dokmoka sono ND pini pini a-dam lo. Ai ND a-dam lo, sebenarnya ND a-dam. Hiti kan. Lang ta do. Abiar bilang hai ta do, so la par kap ke lang lang. Dei, lang do. Lahenlo. Pan ke adi ta bihek manam plang hai dalo. Ngring o lagi.